Китай ҫӗршывӗн тухтӑрӗсем пирӗн республикӑри ачасен сывлӑхне тӗрӗслеҫҫӗ. Вӗсем пӗчӗк пациентсене Шупашкарти ача-пӑча реабилитаци центрӗнче йышӑнаҫҫӗ. Чикӗ леш енчи делегаци ӗҫӗ-хӗлӗпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паллашрӗ. Китайри тухтӑрсем Чӑваш Ене халӑхсем хушшинчи «Панда» проект пулӑшнипе килнӗ. Ҫак ӗҫе йӗркелесе яракансенчен пӗри Раҫҫейри ача-пӑча фончӗ. Унӑн председателӗ Дмитрий Лиханов тӑрӑшнипе инҫет ҫӗршыв делегацийӗ пирӗн республикӑна та ҫитнӗ. Чи малтан вӗсем реабилитаци центрӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗҫ. Бассейнпа физкультура тумалли, логопедпа психолог, Монтессори педагогикин сиплев физкультурин пӳлӗмӗсенче пулса курчӗҫ, унти технологисемпе паллашрӗҫ. Центрта ҫулсерен пӗр пин ҫурӑна яхӑн сусӑр ача сывлӑхне ҫирӗплетет. Вӗсем пирӗн чирлӗ ача-пӑчасене пӑхса тӗрлӗ тӗслӗ пулӑшу тата мӗнле меслетсемпе ӗҫлемелли майсене ӑнлантарса параҫҫӗ. Паянхи кун пирӗн центрта ача-пӑчасене анчах пӑхмаҫҫӗ, вӑл пирӗншӗн питӗ пысӑк пулӑшу. Китайри хӑнасем пирӗн республикӑра вырсарникунччен пулӗҫ. Вӑл шутра Ши Шен Кун паллӑ тухтӑр шалкӑм ҫапнипе аптӑракан ҫӗр ытла ачана йышӑнӗ. Вӗсене пурне те Раҫҫейри ача-пӑча фончӗ сертификат парӗ. Унпа ҫемьесем Китая сипленме кайма ҫул тӑкакне саплаштарма пултарӗҫ. Китай медицини паянхи кун питӗ пысӑк шайра шутланса тӑрать. Ҫавӑнпала та эпир вӗсен мечӗсене, вӗсен методологисене, технологисене питӗ хавас хамӑр центрта пӗрле ачасене пулӑшма ҫирӗплетнишӗн. Шишин кондуктор кунне 20-25 пӗчӗк пациента йышӑнать. Ун патӗнче Шупашкарта пурӑнакан Андреевсен ҫемйи те пулчӗ. Вӗсен ултӑ ҫулхи ывӑлӗ йывӑр чирпе аптӑрать. Ывӑлпа Андреев Константинпа реабилитационный центра килтӗмӗр Китай специалисчӗсем патне. Вӗсем кирлӗ сӗнӳсем пачӗҫ. Хӑйсем патне операци тума чӗнеҫҫӗ. Кайран реабилитаци лайӑхрах пулать терӗ. Ачана утса кайма та ҫӑмӑлтарах пулать тесе каларӗ. А вӑл сӗнӳ париччен ун пирки эсир маларах шутланӑ-и этот операци тумалли пирки? Шутланӑччӗ ун пирки. Халь вӑл та ҫирӗплетрӗ пулсан. Халь вӑл ҫав шухӑша ҫирӗплетрӗ. Чӑваш Республики малашне те Китай ҫӗршывӗпе медицина ҫыхӑнӑвне аталантарса пырас тӗллевлӗ. Пӗр-пӗрин паха ӗҫӗ-пӑчӗпе паллашса чирлисене сиплеме ҫӗнӗ майсем тупма палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑмалли Оксана Верликова, Екатерина Ингалакова.